Ang kuno party khaiya, ano je ano 25,000 rwnai, bini ang vote rwnai ya. Bo ang khe lite la la la. Abo sanai palak, palak, palak. Chwng buini bagano bol khok kolaimani. Tamni gas belai dam bari thangkha, gas dam barima bagwi gas. Tamni abo? Tam godo? Okay. Hingke tini video no thumbnail title nugwi no saiman thangkha na. Tei video paithak jora norok nai tong hingke aste aste video ni through tei norok teibo saimano ang bo jaga thang tong. Hingke so tabuk bwsai paidrop mwsa rok suya ko hingke current bo kwrwi. Hingke aboni bagwi net aswk problem. Hingke aboni bagwi yango kisa network da mano hinwi phataro hor khaimani. Watwi wano nai tong khaimya tamungno. Hingke norok bai malainai ah jaga o thangwi norok vlog paiyasak logi riwi nai tongdi, bye bye. So finally phai sok paikha chini location o, hingke naikhe de kacha rasta pura o ma. Tamo oro da chaya oro ang sitrama jaga. Wa ma thus thilainai. Aha ba wansukha mane jaga teibo perfect gano teibo naithok gano hinwi nai. Mane thik no jaga to kaham no do, mane nokbar rok phaio mar kheno, hingke net rok ekdom 5G rok mano, net rok fast no. Hingke bo se khulam khulam jaga wngjak liya ta ang kisa, kisa kesep besep jaga hai. Hingke tabuk phai nai khe eko swnamwi ma tong. O malik khe sabo gari malik khe. Hingke bo khe swnamya da. Ai, ang tei baksa phailai tongo, borok khe bazar rok khai phaina bai kisa late wngkha, tamo hingke 8 ta o time rima se do. Hingke phai manliya patsa, tar se ang dati bachai miya hingke ba. Hingke ayang borok bazar hati rok khlai, bazar rok khai, mane ang chikon mikon. Satung somoi ba nobar thanda khainai, eko. Wasungo rogo kisa pengwi nai, akon bai nai, godo rok khai nai, nobar sip sip mai rok chanani ni wansuk lai kha hingke obono phailaimani hingke jaga khai active mane perfect wng tong mane wansukmani bai je ang wansukma bai kisa pha mililiya ta omo hai. Location biyango kaham tong sadi, comment khai di phainai ang ono. Koloma somoi hingke kisa bena muchung nobar sip sip nobar thanda jaga. Bol tana bagwi hapong hapong kajak. Hapong hatai tila bokhorok rok. Yang bol tanai rok phunukgani tabuk ang. Chwng oro buini bagano bol khok tonglaimani. Tamo khe gas belai dam bari thangkha, gas dam barima bagwi gas bai mai song maliya, amo bol tana phai. Kuruk bo tongo. Mui masing bo tongo. Koiphol bo tongo. Koiphol chikon chikon. Omo bole hamsuka. Twi di, twi di bo. Twi di bo. Yang sana bagwi ko. Hello guys. Mo hwnkhe chini mo chikonsa sokat ma mansa, aswk aro mwsai ni ka tike mankha. Hwnkhe abaino ang tabuk nangno picnic khairinai. Twi rok bo sujak unlimited, unlimited twi nang twi. Samno solbo. Bo hwnkhe lite la la lang, abuk sanai balang. Buphano soliya na, bumano soliya na. Bumano soliya, phiya ba buphano solkha ta. Ta song tong. Pork, pork. Thasok nai, tini first time ang pork niki pengma nugo, tei tok bahan ko pengma ma jakha. Tini nai tong, satong aswk tong, tei nokbar phai nai di, view yang. Chwng tabuk hwnkhe mui rok songwi akon bai pura complete paijak, ready wngjak. Hwnkhe je norok o nwng tongmano kunu hamya ta uansukdi do, obo je mangso wasungo pengya da, oboni bwtwi se nwnglai tongo chwng ta. Hwnkhe baksa to hamya phano uansuk manano je nwngo omok somok rok hinwi, but omo kunu nwngma jinis ya, omo hwnkhe o chwng je wahan pengma kwrwi da, o pengmani bwtwi si ta, hwnkhe belai bwtwi kwbang maya diba, hwnkhe aboni bagwi chwng bwtwi belai bango hinwi je obono boil khaimani, mane pengmani bwtwi no nwnglai tongkha ta, achuklai kok salai. Bwtwi rwna da nangno? Tamoni abo? Tam godok? Mikhon. Tei wngkha wak bokhon bo rwjak. So finally, chwng ta nogo thalai. Hwnkhe chwng musu aro chini party je khe mane chwng je enjoy khena phaimani. Oi, bye. Thangna, de next time malai lenai. Yongla kebo salai nai bele chwng. Nwng tam party khai? Ang da. CPM da khai. Ang kono party khaiya, ano je ano 25,000 rwnai, bini ang no vote rwnai ang. Abe sale. Amo se kono beman ya. Diripon Debbarma. Mic ta nor de. Subscribe khaidi, subscribe khaidi. Ani mic war sika.